Evet. Bağcık Aslan'ın yakınlarındaki bir bahçedeki 8000 yıllık kaya resimleri. Muhtemelen altındaki büyük parça koptu. Şöyle şu aşağıdaki kaya parçası yıllar önce kopmuş ki resim yukarıda kalmış. Karşımız Bağcık Aslan'ın olduğu tepe. Zirve rotamız. Bugün bulutların arasında. Hafif yağmur olduğu için saat 10'a kadar bekledik. Sonra ahmak ıslatan yağmurunda yola koyulduk. Hava sıcaklığı mükemmel. Yine mükemmel bir yürüyüş yapıyoruz. Teşekkür ederim.